BakkiGamer เอาละเราได้แล้วเนาะไปดูกันเถอะของสจ.เฮเคสสจ.นี่ยังหนอชไม่พออีกเหรอที่เล่นเมื่อกี้นี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ที่หนอชติ๊กชิฉันกิ้งหลบยังไม่พออีกเหรออ่ะ The Girl from อูกาดอก็ได้ไปกันเถอะทุกคนไปออกนอกเมืองกันออกนอกอะไรเนี่ยฉันยังเหลือเพื่อนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยอยากได้เสื้อคลุมด้านบนอะเอาละวิ่งโอ้บันไดอย่างสวยอ่ะเรียกบันไดปะอะไรก็ตามจะผ่านเธอหรือเปล่าที่ฉันทำด้วยกันเมื่อกี้นี้ดอกไม้ไม่ใช่ดีนะเกมนี้มีวิ่งไม่มีวันเหนื่อยค่ะวิ่งยากเลยเขาปวดด้วยประเด็นมันไม่รู้สึกเลยเหรอให้มันบ้านของแพกิจปะติดวิ่งเหมือนคนเมาเลยขอโทษนะว้าววิ่งเข้าบ้านเขามาปุ๊บเปิดถุงก็เลยนี่โอ้โหเปิดประตูทีนึงตาบอดแล้วละวิ่งไปต่ออะไรอ่ะเป็นยังไงอ่ะโอ้ยดูทรมานท่าว่ายดูทรมานมากดูสิชิปสวิมแบตเตอร์อุ๊ยอะไรอ่ะไม่รู้สึกอ่ะย่อยใช่ไหมอ่ะไปดูกันเถอะทุกคนรัดไส้รอไปก่อนนะลูกใครอ่ะหน้าตาดูน่ากลัวสู้เราไม่ได้หรอกพูดไปอย่างนั้นแหละ Oh, thank goodness. Yes, my name is Grace Pinch Smedley of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Oh my god. Might you be the one to help me? ฉันมีทางเลือกไหมเนี่ย Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. นางเชื่อมั่นมากคือนางบอกว่าตระกูลนางเนี่ยคนต้องรู้จักแบบว่าเหมือนกันที่รู้ว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยเพราะว่าตระกูลนางเนี่ยแบบเป็นขึ้นชื่อทางด้านศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์ดังนั้นโลกเนี่ยมันกว้างใหญ่ก็จริงคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมแต่สักวันหนึ่งนางจะทำให้ทุกคนบนโลกนี้ต้องรู้ยกเว้นมักเกิลนะ It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value.
I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. The dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Okay. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and ฉัน see. จะดำลงไปได้ยังไงให้ดำจริงใช่ไหมว่ายไปถึงไหมเนี่ยเราวิ่งไปตรงใกล้ๆก่อนดีกว่ากลัวมีตัวอะไรมาจับ Are you ready What is that ดูไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดสักเท่าไหร่เลยคือการตัดสินใจลงน้ำไปที่เรือจมอุ้ยเอาละเริ่มวายแล้วค่ะดีสไตล์มาแล้วค่ะฉันจะโดนมือ This เมย์ชุด must be นี้ where the Pinch Smedley family astrolabe is. อุ้ยใช่ยังเหรอโอเคนี่ไม่แล้วมั้งแล้วเหรอโอเคได้ดำน้ำใหม่ทุกคน3 2 1ดุ้มคือไม่ใช่ใช่ไหมคือยังต้องดำหาต่อเห็นแล้วโอเคอยู่ตรงนั้นว่ายอย่างเมล่าสวิมฮึบอีกแล้วเหรอเจ็บมากเลย3 2 1ฮึบเป็นไงได้อะไรมาหมวกแลดูสวยแฮะไปดูกันเถอะเป็นสกินใช่ไหมเนี่ยโอเคถอนคำพูดแล้วกันไปทางไหนอีกจุดที่เรือจมแล้วเรามาดำน้ำด้วยตัวของเราเองโหพอมดแม่มดที่ไหนก็ทำไม่ได้บอกเลยอุ้ยได้ยาผู้ชายเยี่ยม I should let Grace know that I found her family astrolabe. ใส่ชุดตลกมากเลยว่ายน้ำใส่อย่างนี้จะว่ายไหวเหรอเนี่ยว่ายน้ำก็ต้องกินน้ำนะคะทุกคนอย่าลืมดื่มน้ำวันละ8 แก้วนะคะฉันมาแล้วเกรซคิดว่าไงล่ะเกรซคิดว่าไง Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me, and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. พอเป็นผู้สาวเราต้องแบบว่าทำตัวดีด้วยนิดนึงถ้าเป็น Thank ผู้ you ชายอาจจะยึดของ again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. สมบัติอยู่ไหนจ้าสมบัติเรามาทำอะไรนะโอไนอยู่นี่เหรอเดี๋ยวนะเรามาผิดทางใช่ไหมเนี่ยโอเควิ่งวนทำไมมียืนตรงนี้ล่ะ Not sure how I'd fare in a little place like โอ้โหชวนกันคุย my friend. What are you up to now? แล้วจุดเทเลพอร์ตนี้ถ้าไม่โผล่มาทางนี้จะไม่เปิดเลยใช่ไหม Hello, Matty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd.
the two of them pursuing a คือ Hogwarts คน student ทุก so คนที่มันผม intently. เขียวอ่ะ But whatever the reason, เขาก็ต้องสง you สัย were บ้างแหละ clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, อุ้ยบทอฟัน to ด้วย all of us, เอาอฟันซะ which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Okay. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And the fact that they're working with Ranrock, well... all the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Hilda Stanger ก็คือน้องนัตตี้นะฮะเขาก็เหมือนกับฟีลลิ่งประมาณว่าได้แรงบันดาลใจของความกล้าหาญของเรากับคุณซินอร่าก็เลยจะขัดขืน คือเหตุผลที่นางจากเมืองเดิมมาเพราะว่ามันมีคนที่บูลลี่นั่นแหละอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าจะขัดขืน I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back Rookwood your นี่เป็นอัน time. ธพาลมากเลย Oi! Speak of the devil. โอ้โห Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be sick. อุ้ย Enough out of you. Leave her alone. โอ้โหสตูปิฟายเลยโอ้โหแล้วเลยว่าเอาละสิ Oh, นี่แหละ actually. 1 2 3 What's that? โอ้ตายไปแล้วใช่ไหมนะเมื่อกี้อะไรกันน่ะคือฉันตีตัวแตกเลยอ่ะฉันฆ่าคนใช่ไหมอ่ะอะไรอ่ะ I'll watch the light go out of your eyes. เสียงแท็กซี่ยังไงเดี๋ยวนะอ่านดิcollection section enemy type โอเค Oh, I'm gonna enjoy it. We can hold them off. I'm not going anywhere. Oh my god. Take this student off of my Tell Rookwood to find me himself. Clumsy little fool. ทำไมอ่ะโอ้ยโดนอีกแล้วอะไรเนี่ย Dry. You're a bit dodgy with your skills, aren't you? Pick up ป้า You're going to regret that. Knew you were still hanging about. To your knees. โอ้ยหลบทันไม่ทันมาดิ Stop that right now. ไปไหนคนนึงอยู่ไหนนี่ใช่ไหม No, don't. โอ้ตัวแตกอ่ะขอโทษนะคะตัวแตก I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. มืดยังไงอ่ะคือฉันฆ่าคนทุกคนเห็นใช่ไหมแบบมันแหลกสลายแบบ
ตัวเอกจริงๆใช่หรือเปล่า Are you all right? อย่าไปอายุอะไรถามตัวเองก่อน Thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care Defense to tell skill. me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. ขอบคุณค่ะ It's a เป็น long ป๊อปปูล่า story, ค่ะ but thank you for your help. นอร่า Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at โอ้โห Hogwarts. ไว้ Typical อยากเห็นหน้าเลย hard-working อะ Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling own shop vendor. ซะด้วย Here's what's going on in the Highlands before I do. อืม You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Oh. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, จริงดิ and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. เขาบอกว่ามาเรียนที่ฮอกวอต These ส์นะ vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. คือจะบอกว่าเมอร์ลินเป็นเด็กสลิธีรินเหรอเนี่ยจริงเหรอ I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely อ๋อไอ้วง interrupted. กลมนี่แน่เลยบน You พื้น see, เนี่ย each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if? The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? ขอบคุ We ณ can ค่ะ see what comes of our little hypothesis. โอเค I brought a trunk chock full of Mallowsweet ตรงไหนเนี่ย with me. It's just over there by my tent. อ่าไปเอาก่อนใช่ไหมเปิดก่อน This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. โอเค เส Lovely. ร็จ Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Revelio. Place the Mallowsweet on the swell, Place and ยังไง we'll อะ see what happens. Press นี่กดแท็บหรือเปล่า เดี๋ยวนะเขาเรียกกลับมาที่นี่โอเคอ๋อโอเคเขาแค่กด F อุ้ยแต่ละโปรย My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about those fires. Merlin's beard! อ๋อต้องเล็ง Flames make the pyre sink. โอ้โหไม่เล็งคือไม่ได้ด้วยสุดๆไม่จุดิอ๋อโอเค Curious. The pyres Wait. back where they started. มันต้องมี4เสาเหรอหรือว่าต้องเรียงกันหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะอีกอันนึงล่ะเท่าที่ดูเหมือนมี4เสาเลยอะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะลองที่อันนี้ก่อนลองที่อันนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง Incendio. เดี๋ยวดูสิมันจะลงไปถึงไหน หรือว่าถ้ามันลงจนหมดแล้ว มันจะเริ่มต้นใหม่ Clearly, all 3 of these pyres are meant to be lit. อ๋อต้องรีบโอเคเฮ้ย
Incendio. โอเคมาละสิเมอร์ลินเด็กบ้านสลิธีรินค่ะ Yes, how beautiful. โอ้โหดูรูปปั้นมีการแบบว่าโชว์นิดนึง I can hardly believe it. เอาล่ะกดตัวเลเวล Revelio. อ้าวหายทำไมล่ะ Ancient Magic นะ I Ancient take it Magic we เนี่ย can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. เช่นกันค่ะนอร่าดีใจที่รู้ว่านอร่ามีภรร And ยา do ชื่อ be พริยา careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Yes. โอเค yes yes แบบจบเควสนะไม่ใช่ yes อะไรเลยในที่สุดเราก็ทำเควสของอาจารย์เสร็จอุตส่าห์กระโดดหลบตั้งนานนี่ไงล่ะจริงๆเลยรู้ไหมว่าการกระโดดหลบมันไม่ง่ายเลยนะ Handy resource โอเค indeed. อุ้ย Talk to you. เลโน It's ล่า Eldridge Diggory. เลโนล่าใหม่ He ละ used to be the Minister for Magic, I think. มันเป็นจดหมายแต่ว่าเราอยากเรียนคาถาก่อนอ่ะเดี๋ยวนะงงทางหรือเปล่าเนี่ยกดปุ่มไหนนะตัว M แล้วก็ Wait yes นอนหน้าห้อง นอนดูสิคุยตายแล้วดูท่านไม่เขียนจริงๆไม่ตายเลยอุ้ยเป็นคัตซีนเลยอ่ะอุ้ยคัตเตอร์ทับอยู่ไหนจ๊ะอ๋อนั่งอยู่โอเคดูมีความสุขดูเสียงเพลงแบบว่าไม่มีใครนั่งเป็นเพื่อนเราเลย ดูเขารังเกียจเดียดฉัน แค่แต่งตัวมีแฟชั่นนิดนึงต้องอิจฉาเหรอเซบาสเตียนทักฉันหน่อยเซบาสเตียนนัดที่ไม่เห็นอยู่เลยเห็นแต่อะไรน้อย I hope you were able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent ไม่ assignments. สน Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. Expelliarmus The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Expelliarmus Spellcasting requires a do I? focused mind Yeah. and a steady wand. นี่สวยงาม Good work. The dummy is here if you wish to stay and ไหนดัม practice. มี่โอเคเดี๋ยวนะเปลี่ยนตัวที่ Expelliarmus นี่You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Leviosa. Incendio. Expelliarmus. Still at it, I see. โอเคก็เดี๋ยววันนี้พรแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำในเรื่องของการต่อสู้หรืออยากจะปรึกษาเรื่องการต่อสู้เล่นยังไงให้มันผ่านอ่ะแบบชอบมากเลยสไตล์การต่อสู้ของเบบี้ที่แบบไม่มีแพ้เลยแม้แต่นิดเดียวคอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวจะแนะนำให้แบบว่าถึงพริกถึงขิงเอาไว้เจอกันใหม่ก็สวัสดีนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย